Ua yog, hnub no ces kuv yuav ntim qho txhuv nplaum, yuav ntim qho txhuv nplaum coj mus rau Ab Mi noj pem Loob Xas na. Kuv thiab kuv tus a tsi, tab tom ntim txhuv nplaum. Ntim npaum li qhov pas tas no. Kuv tsis muaj tsi tab sis kuv lam ntim ib qho txhuv no mus rau Ab Mi noj ib pluag thiab qab npaum cas. Ntev ntev mam tau mus saib nws ib zaug, ces kuj tsis muaj tsi ces. Kuv tus aib twb tias yog khoom ces nrog kuv tus, kuv yuav nrog kuv tus aib mus pem Loob Xas no tab sis kuv tus aib tseem mus luaj teb ces tsis tau khoom ces kuv tus me tub Xab thiaj li hais tias yog kuv tus aib tsis tau khoom ces kom kuv nrog nws mus pem Loob Xas thiab nws yuav mus tua nas thiab, nws yuav mus cuab nas thiab nws tseem yuav mus pem kuv tus hauv nab mus mis. Wb mus li ib ob hmo ces wb rov qab los. Lam ntim no mus, kuv tus noog Xab Xab wb tsis muaj tsheb loj ces wb lam ntim, wb lam mus no mus xwb. Rau qhov wb tsis muaj tsheb loj mus thiab wb caij lawm cav ces cav plawg wb thauj tsis tas. Ces qhov no tab tsam li ob lus thiab peb lus khim. Ne, koj pais npaj khoom rau kuv. Kuv ces tsis muaj tsi hnav mus pem ub ces kuv hnav lub no thiab lub no thiab, lees puav ces puav khaub ncaws no thiab, thiab hnab txhuv no xwb. Hnab txhuv no ces muab tso pem cov dab tsheb lawm cav, ces hnab no yuav muab ev nab qaum li ev kawm. Qhov txhuv no thaj tsam li xya yim lus, ces hnyav kawg. Nqa li no mus rau Ab Mi noj xwb tsoom phooj ywg. Thiab lub no thiab ces yus tseem ev nraum nab qaum thiab ces yus tseem puag hnab txhuv ntawm xub ntiag, yus tseem puag hnab txhuv rau ntawm xub ntiag, yus tseem ev lub no nraum nab qaum thiab mas ntshe yuav sav heev tsoom phooj ywg. Thaum mus nram no mus mas kuj tsis luaj twg yom, tab sis thaum nce nto plaws roob mas tuaj txog ntxiag mas kuj tsis sov thiab, tab sis nws kuj tshav kub kawg. Txij thaum kuv phaub mob mob ces kuv yeej los puag thaum ntawd na, tab sis thaum kuv phaub tuag tas es peb tuaj tau nyob pem teb no tau yog ob xyoo peb xyoo na, ces kuv thiab Noob Xab Xab, Noob Xab Xab yuav coj kuv mus pem Loob Xas thiab, wb yuav mus pem kuv tus hauv nab mus mis, ces wb mus li ib ob hmo wb mam rov qab los ntawm pem teb no. Kuv tus Ab Mi tias muaj ib tug qub hluas nkauj nws nrauj txiv los thiab kuv mus pem thiab, nws tom kam coj kuv mus tham. Yog tias coj kuv mus tham yog lawm ces kuv mam yuav los ua poj niam, yog tias nws tsis kam ces kav liam. Ntshe tiam no ntshe yus yeej tsis muaj poj niam yuav ho, ntshe yus yuav qhuav qhuav li no mus txog thaum yus lub zog ntaug tas thiab puas muaj lawm xwb. Rau qhov yus tsis maj yuav thaum hluas no ces yus yuav thaum laus laus ces cov niag ko mas nws nyiam thaum yus hluas hluas xwb, ho yog thaum laus no mas nws tsis nyiam. Pem Loob Xas ne kuv pais li no kuv los wb mam pais hla yees wb mam mus rau rau no puag tim teb. Me es kuv pais pem Loob Xas ne kuv pais nrog Ab Mi ua neem, es kuv pais ob hnub kuv mam los, kuv mam los nrog koj hla yees na. Los es koj txhob mus tej qhov ntxhab pliag koj nrog koj poob na, ces kuv tsis pom koj na. Ces kuv nqa tawm mus nram nraud. Nqa tau mus ntawm no thiab, tau pliag thiab puas pom tsheb los ces pais. Yog lam pes xam no yom, yog kuv mus kuv tsis los no koj yuav, es yog pes xam kuv mus pem yog tias Ab Mis tsis pub kuv los no koj puas yuav xav cas koj puas yuav nco kuv? Nco. Kuv xav tias koj nrog Ab los yog, thiab Ab Mis puas kam? Koj tias kuv tau hais kuv meb thiab, tias kuv meb nco kuv ces kuv rov qab mus hais nws thiab nws hais cas thiab nws tseg tau kuv, kuv mam tuaj. Yog tias yog nws nco dau ces nws tsis pom kuv tuaj ces tuaj, yog tias yus hais nws ces nws nco thiab tsis nco los kuv mam tuaj. Ces nws tsis pub kuv tuaj ces tuaj, yog tias nws tias nws ua ib siab no tsis nco ces kuv mam tuaj, mam rov qab tuaj. Hais ntawd. Kuv pais txog pem kuv mam hais rau Ab Mis os. Yog Ab Mis tsis pub kuv los kuv nyob pem koj puas ua cas? Li ntawd mas koj mus kuv tas mas ib tsam tias koj mus ces Ab Mis hais no mas hais ntawd tab sis mas kuv rov qab mus hais kuv meb thiab kuv meb hais cas tso, tsam kuv nyob pem no ces nws nco kuv ces nws tsis hais ntoo, es rov qab mus hais kom nws zoo siab tso mam rov qab tuaj. Koj hais ntawd. Ntawd mas. Es kuv rov qab mus hais kom nws zoo siab tso, tsam kuv tuaj ces hais nws ces zoo siab ces kuv rov qab mus tsev, tsuag nws mam rov qab tuaj. Ces npawg mus ua neeg xwb. Ces npawg mus ua neeg pub pem lub xaj ntawd xwb. No, ntxawm ev qhov ncauj mus hloov tau deb deb thiab. Ntxawm npawg mus hauj lwm xwb. Ntxawm npawg mus nqa ntxawm npawg kub txeeb kub teg los xwb. No no, no no, mov nplaum. Nyob twj ywm nrog meb nyob twj ywm txhob quaj na. Es ntxawm mus ob hnub es ntxawm mam los es ntxawm mam yuav hab noom los koj na. Tsis kav, es yuav pem. Ntxawm koj, koj nyob twj ywm ob hnub es ntxawm los es ntxawm mam yuav hab noom koj na. Ntxawm mam yuav lub peb ev loj loj los koj tsav. Koj tsis kav, koj pais. Los ntxawm pab pais koj, los ntxawm pab pais koj ho. Ntxawm pab pais ib teg kom zoo siab. Los pais. Kuv tus aib tus me nyuam no nws yuav coj kuv mus pem kuv tus huam nab mus mis os. Nws tsis pub kuv mus li es nws quaj quaj. Koj nyob kuv pais yom. Tsis kav, nrog ntxawm pais. Ntxawm pais deb deb pub pem ub. Muaj Hmoob Maim txhom ab me. Koj mus ib pliag koj nco koj meb koj quaj quaj. Koj tsis nco koj meb? Nco ho. Pais wb mus hauv tsev. Ces caum kev, ces caum kuv pais pem lub xaj nab tab sis es nws me me a ye kuv tseem tsis tau coj nws pais. Ob peb hnub kom nws loj tso kuv mam li coj nws pais pem lub xaj ntuab. Es dawb, koj mloog ntxawm hais, koj nrog pog ntxawm yab, koj nrog pog yab es me yab es tais xis yab, tais xis yab es tais khav yab es yawm txiv xa nyob. Es ntxawm mus es ob hnub ntxawm mam los. Es ntxawm mus ob hmo ntxawm mam los ntxawm mam yuav hab noom thiab qhov cib pas teb hab noom yab, hab noom ywg yab, hab noom es pab paub koj noj los. No tsuas npus yog, es kuv tus niam tij tus me nyuam no ces loj ces pib caum kev. Kuv mus rau qaub los nws caum kuv mus rau qaub ho, kuv mus txiav taws los nws caum kuv mus txiav taws, kuv mus kov tooj los nws yeej caum kom kuv mus, kom kuv coj nws mus saib lawv tus me ab pem roob na. Ces nim no ces yeej caum caum kev thiab. Es kuv tus niam tij tus me ab no ces twb loj loj, twb muaj ob xyoo ntau tab sis es nws tseem caum caum kev. Dawb, pais nram tsev ntawm muab lub pis es koj siv yom. Hnub es ib wb hais tias yuav coj mus ntsib tus neeg tshwj xeeb pem Loob Xas. Tag kis no kuv tus npawg Nuj Xwb Xab es hu rau kuv tus a cas mus mis es hais tias nws tuaj mus tom Vias tod lawm ib pliag tam sim no thiab nws puas los tau wb. Yog tias nws los tau wb, yog tias muaj chaw zaum ces mam pais, yog tias tsis muaj chaw zaum ces wb rov qab pais pem teb. Es lwm niaj lwm zaus nws mam rov qab tuaj thaij nees nrog wb pem teb pem pem. Ib pab yog tias pom mus mi los tau wb ces wb pais, yog tias tsis pom mus mi los tau wb ces wb pais pem teb os. Wb pais nram tshaj tas ces wb pais pem teb no. Rau qhov tsam ib pliag me quaj quaj es me ho tsis kam noj mov na. Tsoom phooj ywg, qhia nej li ntawd xwb. Thaum tsis muaj kuv phau nyob ces kuv me kuj quaj tab sis nws kuj ntse thiab. Ho thaum kuv phau tsis nyob ces tshuav kuv me ib leeg ces thiab tshuav kuv ces me tsis kam tso kuv tseg. Mas no roj hauv Nplog teb no tsis muaj roj ces Noob xav xav yuav nqa lub taub coj mus ntim roj nram Las Kaum no tab sis lawv tsis pub ntim roj, lawv tsis pub ntim rau hauv taub na, lawv pub ntim hauv lub tsheb xwb. Tej zaum wb tsis tseb tsheb lawm cas pais, rau qhov yog ib pliag roj tas thiab yog pluag pluag roj thiab ces hauv lub zos no tsis muaj roj thiab ces yog ib pliag tsheb tuag tom tag kis ces laj cab nce toj thiab tab tom Ab Mis yuav los pem, yuav los tom Vias los ces wb mam nrog Ab Mis pais pem lub xeev na. Wb pais li ob hmos peb hmos mam rov qab los pais pem teb. Nco Ab Mis thiab nej mam li pab tiv tas rau wb thiab es seb yuav mus txog pem seb yuav zoo cas. Ntu no txoj kev pem lub xeev pem ntshe phem kawg, ntshe mus tsis tau kab. Hnub no ces kuv pais tom Noob Xab pais, pais pem lub xeev na. Noob Xab pais yuav npaj pais. Pais tsoom phooj ywg. Pais pem kuv tus a cas mus mis. Niam hlob, es nej nyob ces nej nyob twj ywm os. Es kuv yuav pais pem lub xeev no. No, nplaum, tsis nplaum. Es cov tsis pom koj nqa nplaum ntshav pem twg. Lub dab tsheb saum. Cas Ab Mis ho tsis caij lub thaum ub nws xa kuv los ntawd, nws caij lub nws tsheb xwb tuaj tsis ntawd. Nws puas yuav los? Muab rau nws caij pais lawm tuaj tshoob na. Caij lub, hnub no ntxov loj yam li dab nuj lauj. Tsis mus pem Hoob Xam lawm. Npej tshav, puag thaum ub kuv mus npej tshiab na, es kuv tso muaj koj noj. Zaum qhov tias wb ib tug ntshe lawv sawv hauv li yog ib tug sawv no, sawv ntab. Es no xav koj sawv sawv koj yuav zaum hauv koj. Koj yog tus loj koj zaum no, koj tias koj tus me ces koj zaum ntawm dab tsheb mas. Koj mam zaum no. Koj tsis muab kuv tsa tus loj na. Tsis yog. Muab nco kiag koj lub hnab es. Muab nco koj hnab. Muab koj lub tshuaj nco koj lub hnab es kiag. Ntshe tsis tau caij tsheb mas, twb nce nyob saum tod. Ua neb tsis hnav tsho npab ntev, hnav tsho loj ntshe neb txog neb daj tas los av tas. Nws tias no tom los no ob xuab moos. Koj puas nqa xaiv xab? Tus tsis nqa qab nqa xov tooj mas has. Neb kuv tsis muaj xaiv xab koj es koj tsis nqa kav liam xwb mas. Tsis nqa tub ces kawg rov qab mus, rov qab no no koj. Kuv kom sib nqa tuaj mas. Lawv tav txawm pem ntej na, saib los. Hu kom sib nkawd nqa tuaj. Nej nyob es kuv pais pem Loob Xas, nej nyob kuv pais pem kuv tus a cas tas kuv mam rov qab los. Pab ces wb mus thiab, tias wb mus txog kev los wb mam li thaij rau nej saib dua mas nej sib ntsib dua. Sib ntsib ces niam laus nyiam tas. Nej cov me nyuam me nej twb laus tuaj, peb cov laus ces laus, laus tas. Laus, muaj tub muaj ntxhais loj tas, twb yuav txiv yuav nyab tas. Muaj tub nyab ntxhais laus tas ces kuj laus thiab mas. Ua siab laus lawm, nyob laus li lawm. Ces kuv muab nws no thiab. Niag txiv hluas nkawd yuav niag tsheb no mus teb na, ob peb hnub no ces roj kim kim lawv tsis kam xa, xa ces yuav kaum lab no ces, ces kuv mam mus tsav los xwb. Kuv tuaj tsav niag tsheb no pais teb. Twb yuav tau ib hlis no tab sis mas wb xaj niag vim no ces tsis tau laib ces tos niag vim no laib ces mam li tuaj. Pais tag kis ib hnub neeg kis mas los. Sib yaum nrog kuv pais no thiaj los tos. Koj maj maj koj tsis nyob, Tib co noj qab hnav zoo nkauj thiab, koob xwb os. Tib co noob pham pham xwb tsis yog li cas, yog muaj noj muaj haus. 165, yog yuav lub vim ntawd nrog, yog tsis yuav vim ntawd 150. Lam yuav ua teb. Lub koj yuav ua teb laij mas lub koj thiaj li. Pem xaj pem, pem xaj pem no ntau, mam li muab peb teb xaj. Pais tawm no laib os. Hnub no nej caij lub ko pais tom tej pem ntag los? Qeeb kuv los tom Vias los no yus 2 xuab moos ntshe cov twg peb thiaj txog. Muab qhov nab pem ib hnub, hnub no nej mus txog pem ib hnub ntshai cas muab tso sam rau nej xwb. Noj roj tsis loj thiab. Noj roj mas noj tsis loj, tab sis tawg dej loj. Niag fam nws tsis kaw li ces koj pais dej npau ib pliag dej twb tas.